Horasma dihita saluhutna. Adorang somarsaur hita dohot hatani tu hata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama dihamu doho dame nasian debata ama, doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatani tu hata naga betupuk jamita di partangyangan di bagasa tikion, tarsurat do di Yohanes tulu ayat 10 tulu sahatu 10 alu. Hujaha majo isini trupuki tutonga-tongata. Jala tepeti hukma di bagasa rohat tabi. Songonomma didok. Danga dong nama naik tu benua gijang. Ia sonauk tuati siap benua gijang. Ima anak nejolmai na di benua gijang hian. Jadi songon nauk pinatibun isi Musa uluki di halongonan, songoni naing patibun anak ni jolmai. Asa dapotan hanguluan na saliling-lilingna, ganup na porsea di ibana. Ay songonodo holong ni rohani debata di portibion. Polado anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu portibion. Asa uhuman na. Naik peluon na portibiot tahe. Ubahin na disuruh. Dak siuhuman na porsea di ibana. Alai anggo na so porseai. Nunga hona uhum. Ala so porsea ibana. Digoar ni anak sasada ni debata. Ima sahakna. Dongan saha porsiaon di bagasan tuhata Yesus, turpukon ima bagian ni pakkatayon ni Yesus doho sahalak parise na margoar si Nikodemus. Di parjupangani di patorang Yesus do tuibana, ia maksud doho tujuan ni harorona tu portibion, ima naik paluahon portibiodo. Lumobi paluaho kita jolma sian hamagoan ala nidosai. Dipatupa debatadoi marhite anakna nasasadai. Ima Yesus Kristus ala ni holongna. Yang gomarningot dosa ni hajol mauta sasitonga dak taluk behita dapotan haluaon. Alai disima taida balga ni holong ni roha ni debata mida portibion. Lumobi mida hita jolma. Dak kamagoan sikap ni pardusautai di patujulu debata. Alai haluau do di patongon tuak kanaulu porsea di debata. Lapatanna dang lomo rohani debata mago jolmai ala nidosana. Muba manian manang merbalik ma siad dosai. Asa parjabar di hanguluan na saliling-lilingna. Sialanido ubay pola dilehon manang disuruh anakna nasasadai. Ima tuhata Yesus Kristus tu portibion. Natuat siya benua gijang. Asa manangise na majakon. Jala porsea di Yesus Kristus. Dapotan hanguluan saliling-liling nama ibana. Alai mulutong dope martakang rohani jolmai. Dangulu porsea di Yesus. Uhum ni debata nama nagabi jabarna. Di baheni disungguli jala ditugiho turpukodo ganup na ubigisa. Asa porsea dituhatta Yesus. Ay ibana do sikap ni debata ama. Naung gabi jolma tua tu portibion. Manaon haporsuhon ala ni dosata diha pinorsilangi.
Alai manangise nama dopakon manang mengarahkan ha porsiaonna tu Yesus na tersilangi ido na dapotan hanguluan. Donga sa porsiaon dalan mengurupi akan obigesa ditikii lahu mangatusi haluaon dohot hanguluan na binuan ni Tuhan Yesusi lumobi di halak Yahudi ditaringoti do diturpukon sada peristiwa namasa uju di peran narobi ima uju pinatibo ni si Musa uluki di halongonan buidu itaida di opak Musa 20 sada ayat opak saat tusia. Jadi manangise na pinargut ni uluki jala dibereng dopak uluk tebagai laos mangulu maibana. Jadi tudos tu uluk na pinatibo ni si Musa di halongonani nagabe dalan hamalumon dia kajolma na pinargut ni uluki laos songonido silang ni Kristus na pinatibui nagabe dalan hanguluan na saliling-liling na doi tuganuk jolma na pinargut ni sorop ni dosai alai na soporsia di Yesus hona uhum do songonima balga ni holong ni tuhatai mida hita jolma nakpe merdosa hita jolma alai dihaholongi di bata jala dihokop do hita dilehod do anakna nasasadai bahen pardengganat tatu di bata asa unang tu hamagoan manang unang binasa akana porsia di Tuhani alai asa tuhanguluan na manotong dongan saha porsiaon holong ni roha ni debata nasun balgai laosido tong na paposor rohata disudi ragam ni perdalanan ningulutta dakya macohot holong ni Tuhani laho marmudu-mudu ngulutta jala daktar bain ni manangaha manirak kita sian holong ni roha ni debata di rom walu ayat 30 di dok ai gomosdo di tiup rohaku daktar bahen sirak kita sian holong ni roha ni debata na di bagasan Kristus Yesus tuhatai manang bahenon ni hamatian manang hanguluan nang bahenon niya kasuru-suruan nang akkaharajaon nang namasanwaing nang namasasugut nang akka hagugupe. Jadi tumbo hape balga ni parukilon naikon adupata manang porsuk ni sitaonon naiko bulusota adong do holong ni Tuhani nagabe si pargugu di hita jala nagabe si pangapul dia ka arsa ni rohata asal ma rohita tutuhani merhite akatangyakta pamujiota dohot akka parsaurata dohot Tuhani dibaheni lam marsihoho mahita makka porsiai tuhattai sa ibana ma tapangasahon disude pardalanan ni ngulutta ai ibana do mual ni hanguluatta dohot haluatta jala holad di bagasat Tuhani do gok las ni rohatta dungi tadda ni nalam marsihohot ha porsiaotta di Tuhani gabe si parholong ma nakita ai haholongod do di bata sebab Allah adalah kasih ai halak na somar holong ngiroha tudus doi na sutumadda debata sada Yohanes 4 ayat 8
Molo didok naso tumadda di bata, sarupa namai tu naso hibul maka porsiai di bata. Jadi halak na hibul maka porsiai di bata, ikon ihu doi gabe sipar holong, songon Kristus sipar holong rohai. Jala holong ni rohai, tarida mai merhiti ak kepabahenan na denggan, na tau panguluhon dohot paluahon. Amen. Martang yang mahita. Muliate ma ali Tuhan dihatam na kubigi hami. Paurat tomai tuganup rohana mibi. Jala urupi mahami dinalaho mangula hosa. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.